Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Galindo. Bon Galindo, ukuti chani lelo? The DC mwana woopsa kwambiri lero pa Good Friday, siku limene timakumbukira mazunzo a Ambuye Yesu amene anabwera pano pa dziko kuzatifera ife anthu, kuchoka kwawo kwa Atate wake kuzatifera ife machimo athu. Izitu zitikumbuse zambiri, zitiphunzisenso zinthu zambiri ife ngati dziko, kunena kuti kodi ife atsogoleri tikamakhala ndikumalamulira dziko lino, kodi ndi chani chimene tapangapo sacrifice kuwapangira anthu a dziko la Malawi? Pamene tidakali mkatikati mwa Easter tiyeninso tiyakumbukire anzathu aja anamwalira ku Chikangawa, Saulo Chilima, Mai Shaniru ndi ena onse amene anamwalira mu ngozi imene ija ya ndege. Nkutheka kuti ena mudayiwala kuti kunja kuno tidali ndi Saulo Chilima, tidali ndi Mai Shaniru Muluzi, tidali ndi onse aja amene anamwalira mu ndege ija. Iyi ikhale nyengo yokuti pamene tidakakumbukira kapena tikukumbukira holiday imeneyi kapena nyengo imeneyi ya Easter, tiyeninso tiyayikize m'mapemphero anzathu aja, chifukwa pamene tikukumbukira mazunzo tikumbukirenso mazunzo awo amenenso iwo aja adakumana nawo. Ndipo tinene kuti ngati imfa imene ija idali yochoka kwa Mulungu, imene ija ya ku Chikangawa ija, Mulungu yemweyo alemekezeke. Koma ngati imfa imene ija sidali imfa yochokera kwa Mulunguko, iyayi timpempheso Mulungu yemweyo akhalenso nayenso akudziwa zochita. Pamene tikukumbukira Pasaka, pamene tikukumbukira Easter, tidziwe kunena kuti Amalawi ambiri akuzunzika. Ndipo uthenga upite kwa atsogoleri wonse makamaka amene mukulamulira dziko lino, kunena kuti kodi inuyo pa tsiku la lero mukukumbukira chani? Mukukumbukira zimene Yesu adapanga ndipo mwaphunzirapo chani? Mukupanga monga mmene Yesu adapangira kufa ndikufera anthu? Kodi inu atsogoleri a dziko lino pamene munayamba kulamulira dziko lino, chimene mwapangapo chimene anthu akhoza kuchikambapo kuti inuyo munachita sacrifice, utsogoleri wanu ukupanga monga mmene anapangira Yesu, kuzipereka iyeyo Yesuyo kuti moyo wache upite chifukwa cha anthu? Kodi kuno ku Malawi inu atsogoleri a ndale mmapanga zonga zimene amapanga Yesu? Pa tsiku la lero la Easter tikamakumbukira, ndi chani chimene mwapanga inu chimene Amalawi angakondwere nacho kumanena kuti tili ndi mtsogoleri? Chifukwa tinayenso ndi Yesu uja ophunzira aja amatanthauza kunena kuti amayang'anira anthu, iye uja adali mtsogoleri. Kuziko limene lija ankakhala ngati mtsogoleri ndikumayang'anira anthu, ndikumatenga ma action. Akaona kuti ichi chinthu ichi chalakwika, Yesu uja ankapita ndikukachikonza. Inafikapo nthawi imene Yesu adapita mu tchalichi ndikukamenya anthu amene amapanga malonda mu tchalichi cha abambo ake. Kodi inu atsogoleri a lero ndi chani chimene mwapangapo chofuna kuti mukachiona chinthu cholakwika ndikuchizuzula ndikutengapo action? Ndi chani? Muona kuti atsogoleri ambiri ndinu olephera, chifukwa tikapita ku nkhani ya corruption is very high in Malawi. Sindikukhulupirira kuti akanakhala kuti nthawi imeneyi akusogolera ndi Yesu, ndiye kuti Yesu akanasiyirira mchitidwe wokuba umene ukuchitika muno m'Malawi. Mukayang'ana anthu ogwira ntchito m'boma akuzunzika mosiyanasiyana. Kodi akanakhala Yesu kuti ndi mtsogoleri wa dziko linolo, akanalolera kuwaona ma civil servants akuzunzika? Akanalolera kuwaona ma civil servants amene anachita retire alibe pension? Akanaona ma civil servants amene akugwira ntchito movutika ma conditions ovuta, salary yawo ili yochepa? So izi za siku la lero la Good Friday litiphunzise ubwino umene amapanga Yesu, titengerepo phunziro zabwino zimene amapanga Yesu, utsogoleri wake
wa Yesuwo ndi umene ukufuna kuti ifeyo amene tasala ife tiuchite emulate, tizipanga zimene Yesuyo amapanga, Yesuyo amaphunzitsa, chifukwa Yesu amaphunzitsa umozi, amaphunzitsa chikondi, amaphunzitsa kukhala bwino ndi anthu kuti anthunso nawo akhale independent. Anthu ophunzira jama aphunzitsa kuti azikhala oziyimirira pawokha. Kodi inu mtsogoleri wanu ngati inu achakwera mwaphunzitsapo chiyani? Kapena ndi chani chimene Amalawi achionapo angachitengepo ndi kuchisiya mu history kunena kuti lero inu mutachoka pa mpando kunali president Chakwera anapanga zinthu zabwino izi kupatula mavuto amene akukumana ndi anthu. Kodi tikamanena kuti Malawi muno anthu akuzunzikamo, chisanzo ndi chimene timanena cha anthu asilikali osiyanasiyana, asilikali aku prison, asilikali akuame, asilikali aku polisi, amene afika pochita kutembenuza uniform yawo kuti ioneke kalala ya prison ndikuyitembenuza nkati ndikukhala kunja, kunja ndikukhala nkati chifukwa cha usogoleri. Amene ngati analawapo uniform ya polisi kapena ya ame kapena ya prison ndiye kuti inali nthawi ya Nicholas Dausi ali minister. Nthawi imeneyo kapena nthawi ya Bingu pamene anagula ma uniform, wagulira majombo abwino, matrauza abwino, zovala zokongola, komanso salary zabwino, ma allowance abwino. Koma lero li anthu amene wawa mene uniform akuzunzika kwambiri. Tapita ni kusuka Nsanje kapena ku border ya Nsanje mukaone mmene ame akuzunzikira in terms of chakudya. Wame ni munthu amene amayenera kuti akhale a healthy man, azidya bwino. Koma lero li kumapezeka kuti anthu mwina 24 kapena 30 akuatumizira 4 kg ya nyama. Mamawa 2 kg masana ajere imeneyo, mazulo 2 kg. Kumachita kumapasana nthuli zija ziwiri mmene tikapangira kale muja ya ing'ono so nthuliyo ndikungochulusa mu nsuzi. Yeti Malawi ame imene tikuiziwa ife ya Kamuzu, Malawi ame ya Bakiri Muluzi, Malawi ame ya Bingu, ya Joyce Banda, ya Peter Mutharika, inali tu Malawi ame yokuti Malawi ame o asilikali o ankadya bwino. Ndipo zikati zikasala zinthuzo ankazitenga kumatipasa ife anthu akumizi. Timakumbukira nthawi imene kuli nkhondo ya ku Mozambiki, ame atapita ndikukachita mani border ya kulimbuli. Timalandiratu ifetu mabifitu, kuti malandiratu ifeyo somba za muchitini tu, amewe atageya nazo zitawakwana. Koma lero li mupite ku Nsanje, mupite kunsuka Nsanje, mukaone umoyo umene akukhala apolisi, mukaone umoyo umene akukhala ame, mukaone umoyo umene akukhala a prison Malawi muno, ndi umoyo ozunzika kwambiri. Ndipo ndi siku la lero sizikugwirizana. Tikapita kumbali yofuna chakudya, Yesu anachulukisa mikate ija, imeja inali saini yochulukisa chakudya kuti munthu azikhala ndi chakudya chokwanira. Lero li mukaona m'maadi maki mwathu, malo makuti anthu akagulemo chimanga, akupita kumakagula chimanga cholembedwa kuti not for sale. Mwachisanzo mukapita kumakande adimaki kuchikwawa uko kwa Ngabu ndi maadimaki ena amene ali kuchikwawa, mukapeza kuti boma likuyika program ijana ikonza kunena kuti anthu azilandira chimanga kwa mezi 3 anthu ovutika kwambiri. Chimanga chimene chijacho achichita divert chikomalowa maadimaki ndikumachisinthula matumba omwe anayenera kuti alandire anthu aja ndikumagulisa uko kumene akuchokera kuntundako. Anthu ndikumaona ngati chimanga kuchokera ku Dodima chikupita kapena ku Ministry of Agriculture chikupita kuti anthu aja akalandire. Koma ayi ndithu anthu osakukalandiranso chimangacho, anthu akukagula. Ndi umene si moyo umene Yesu anatiphunzitsa, si moyo umene Yesu akanakhala kuti nthawi imeneja analibe pano pa dziko lapansi. Koma anatiphunzitsa zimene ncholinga kuti titengerepo phunziro, tizipanga zimenezo chifukwa zonse zimene timapanga pomusatira iyeyo Yesu. Tikapita kumbali ya corruption, ndiye mupeza kuti corruption iyo yakula kwambiri kuno ku Malawi. Ndipo Yesu ngakhale olo Mulungu ma 10 commandments ananena kuti osaba,
usabe, usachite chigololo. Koma lero limuona kuti ku Malawi kuno asogoleri athu asogoza kwambiri chigololo, asogoza kwambiri kuba pena paliponse kuba ngati ziloti makamba za 10% kuzera kwa ma procurement officers. Komanso kuti mabwana ena ngati amene amapangisa hire out kapena amafuna ma contractors osiyana amene ajanso akupangaso mchitidwe wokuba kwambiri. Ma contractors ambiri ngati azomanga ochita ntchito zosiyana kuti apeze contract iyo ndiye kuti akuyeneranso nawo anyeme ndalama kwa mabwana. Kuti akamange khandi sukulu, polisi, misewu, popanda zimenezo mpeza kuti contract yosanga mpase. Olo tikapita ku programu ya makaa haya ambiri amene amapita ku NSO kuzomba uko National Statistical Office. Kumene ku NSO kumene kuli mchitidwe wokuba kwambiri. Mchitidwe umene sindikudziwa kuti ngati IACB mukuziwa. Kunena kuti NSO adakapitiriza be kuzunza anthu amene anachita register kuti akhale ndi makaa haya azichita azipeza kanga chepe kuthandizira mabanja awo kutukulaso dziko lino kuzera ku magalimoto. Koma kumene kuchakwa kumachita haya munthu okuti mmozi yekha kumpasa magalimoto 500. Kodi sizinganatheka kapena sizingatheke kuti anthu ngati amene ajawo aliyense muzimutemera magalimoto 50 ndi kuti pa magalimoto 500 muchita kava anthu angati, mudyesa anthu angati, muthandiza mabanja angati, muthandiza amalawi angati. Mpeza kuti zimene zijacho ziko liziyenda bwino chifukwa aliyense azikhala ndi nsuzi. Koma mukutenga zibujeni magalimoto 500 kumpasa munthu mmozi. Andi munthu mmodzi ujaso akapita kwa anthu akumapita kumakachita sabu haya magalimoto. Sikuti magalimoto 500 yo ndi akaya haya imodzi tuya. Ayi angompasa munthu contract kunena kuti ife tikufuna magalimoto 500. Ndiye iye ujaso akumapita kumakapanga sabu haya. Akakachita sabu haya akuaberaso anthu aja kandi 60,000 akuauza kuti 10% muzipereka tikawathandize mabwana akuzomba ku NSO. Kapena iye agwirizana 40,000 anthu akungopereka magalimoto okuti mwina angopeza nsuzi. Koma sizoona kuti galimoto mene ilili ngati Prado ija ingamachajidwe 40,000 pa siku. Ayi zonsezo zikuchitika chifukwa cha chinyengo. Andi pamene tikukumbukira nyengo imene iyi ya Good Friday, mazunzo a Yesu, mumtima mwanu mukhale mukuganiza kuti kodi ineyo ngati msogoleri, ineyo ngati bwana wa pa office, ndi chani chimene ndapanga ine chimene Yesu akudana nacho? Ndi chani chimene ndapanga ine chimene chili chosiyana ndi zichito kapena ntchito zimene amapanga Yesu pa ziko pano? Tikuyenera tiganizire kwambiri. Komanso inu amalawi panoka siku la lero likuphunzitseni kuti kodi mazunzo amene mukukumana nawo ansala yache ndi chani? Mazunzo awawa a 5 years amene mwakumana nawo kwa 5 years mavuto amenewa ansala yache ikhala chani? Mukuyenera panokhaso mupange chisankho chifukwa nthawi zina Yesu yo akangokuuzani m'maparables samakupasani maansala. Leronso ine ndikukuuzani m'maparables kunena kuti mazunzo amene mukukumana nawo zili ngati nokha kukhala mu kitchen. Pamene muli mu kitchen mudziwe kunena kuti munthu amene amakhala mu kitchen ndi amene amamva kupweteka usi m'maso. Nokha mutulukemo mu kitchen. Kitchen ili la chakwera nokha muumve kupweteka kwa usi. Zili ndinu mpitirize kukhala mu kitchen ya chakwera muzimva be usi kwa another 5 years. Zili ndinu mu kitchen mutulukemo mukaone zina kunja uko chifukwa kumalawi kunoko zinthu zafika povuta kwambiri. Anyamata aja azikwanje aja anathamangisidwa, anagumulidwa mashopu awo ndi asite ayambaso kumanga kawiri kusonyeza kuti mu kitchen simuli bwino. Aliyense akupanga zofuna zache aliyense akupanga zimene akuziwa kuti zimuthandiza. Ziko lino silili bwino. Choncho asogoleri osiyana amipingo ndani kaya andale muganizire pamene mukuganizira mukukumbukira kapena tikunyadira Good Friday siku lero la Easter pamene anthu tikukumbukira mazunzo a Yesu
mazunzo komanso kuzuka naye Yesu la Mulungu likubweralo mukuyenera muganizire zimenezi chifukwa m'Malawi muno anthu akuzunzika mukapita mukayang'ane m'mizimu mukaone anthu anasiya kudya kalekale ndipo pakale panopa even ulo chimanga chimene chachiwisi anthu akumaka achiba kumaba ndikumaka chigulisa kusonyeza kuti something somewhere is not okay. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TM Mabuka Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.